Anda telihat. Farhan dapat kumpul kembali. Ini kena aku nih Rubin sama pas main Rene no ya nyapa aku. Panorama. Han, balik lagi ku apa? Halo. Iya, balik lagi ku apa? Pesawat. Ketinggalan pesawat tadi ya? Enggak efek disengaja ini, apakah kangen sama teman-teman yang dulu? Kangen endah. Panas nih, Wan. Tetep gagah lagu. Ndeq begosip dia. Begosip biasa. Memang konten gosip. Ka berembe, Ari, berembe. Minimal harus kuning gigi atau besembok ya, Ari. Konten hari ini ya. Sok job si siapa aman dulu Senin balik. Konten hari ini ya. Masih bersama Neo Geger. Masih bersama Cak Met Mania. Oh, ada Mas Suling ya bergabung di sini, ada Mas Rama Ben. Ndeq kena paran-paran lampaq mutil ngisi kan. Kes. Enam. Ya, ke sepeda mana Cimol tabu? Ke sepeda apa nih, Man? Dah la ilah. Hah? Bos. Aneh lah, ke sepeda apa? Sakit otak ke aku lamun ndeq anu no. Gagah semangat apa ketua? Gagah semangat partian. Pisaq bro, selapuq kan aku pisaq. Gagah tetu. Pandang Korea tetu. Ikadu anu no. Ikadu R15 tu kan. Unik. Sai moye ni kegagah anu ni ke. Hah? Au. Mana nanti pada juluk dan pemuni motor sini dia cik, mana nanti? Ndeq saling pukul terus. Aku kepes. Mama ini bro, balik dah lah tamaro. Kalah-kalah cewek empat kali mandi jelo. Ane wah mandi ini subuh nih kerepek kecil jendela. Wajib mandi, mandi. Berarti pada mah rembung berarti. Embe. Oh, jauh, jirin, embung. Jauh. Sang ketega, sang kena bater aran, la ilaha illallah. 2 minggu ke Sumbawa, rak terluka dua kali. Ah, kisah asli. 1 minggu di Sumbawa kita tidak pernah mandi semua. Masa? Lillahi ta'ala. Ah, lillahi ta'ala. Weh, mandi aku lihat ketaruh no kan. Kedua, mandi. Mandi. Nih, dah seminggu tekan. Oh, mandi seminggu santai. Nah, terus kedua minggu kedua. Ya, kembali, ya, kembali. Boyo. Anu no, anu batu no kan tuan lukis. Jika kita mandi nih, orang mau minta itu kan atas. Kita naik bis. Di bawah nih. Terus ah, para pembongkaran juga kan. Terus tuan no terus aku kan bisa. Tuan, apa lu pintu kampung no kalau nemu. Ndeq kuah mesti aja. Irfan dulu, Irfan, Irfan. Betul. Ini kita promosi nih, guys, beneran ini. Wah, sana itu Labuhan Lombok lain. Gas. Labuhan Lombok mek Pemandar. Berempat, berempat, berempat. Mantap. Labuhan Lombok ya, keluarga kelihatan. Fadil dia. Alhamdulillah. Wah, kena ngempak lemaq. Apa ke siapa? Thumbnail. Thumbnail. Kita vlog, vlog, vlog. Ada mbaknya juga di situ. Mbak Idola namanya itu, Mbak Idola. Ya, Cimolnya aja kena tetap idola. Iya, Mbak Idola namanya. Iya, Pak. Idola, dia cuma idola. Kalau yang itu aja Mbak Legend itu namanya, yang satu itu Mbak Legend. Oh, ini kayak nabuh nih, guys. Mbak Legend. Ini Mbak anu ini, Bang side jual tisu. Mbak, side jual tisu. Ribu. Eh, iye leq kos-kosan endah leq tisu leq to. Mun ndeq kurang tisu, njaq enem, iye kereneman. Iya, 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 iya. Iya, iya. Iya, iya, demen depeng. Iya, iya. Ayo pengen.